Halleluiah. Tuni in ah no ka mipite tawh Pasian kammal kikum ding a kong telin Galati a lian 5 a neu 22, Korin nihna a lian 5 neu 17, tua ciang Korin masa a lian 3 a neu 16 le Philip a lian 3 a neu 20te kikum leng ci-in ah hong tel ing. Tua ahih mah bangin ah bang bang hi ta leh i Lai Siangtho a masa in ah Galati a lian 5 neu 12 ah, 22 ah, ahi zongin Kha Siangtho deihna bangin gamtatnate pen itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migitna, hoihna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhna ahi hi. Hih bangin i gamta mite thukhamin bangmah cih thei lo hi. Korin nihna a lian 5 neu 17 ah, tua ahih manin mi khatpeuh Khrih tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, mi lui ngeina bei-in mi thak ngeina a nei ta hi. Tua ahih manin mi khatpeuh Khrih tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, a mi lui ngeina teng bei-in mi thak ngeina a nei ta ahi hi. Korin masa a lian 3 a neu 16 ah, note pen Pasian biakinn na hihna uh le note sungah Pasian Kha Siangtho teng ahih lamtak na theihsa uh ahi hi. Mun khat sim lai ni. Philip a lian 3 a neu 20. Ahi zongin eite i hih leh vantung gam mite i hi a, vantung pan hong pai ding Topa Jesu Khrih eite Honpa lawptakin a ngakte i hi hi. Ahi zong eite pen i hih leh vantung gam mi i hi a, vantung gam mite i hi ta a, vantung panin a hong pai ding Topa Jesu Khrist eite Honpa lawptaka a ngakte i hi hi. I simkhiat Pasian kammal a piangthaksa mi siangtho ta ding Topa na thakin thupha hong piaksak ta hen. Tua mah bangin tuni Lai Siangtho simna ah bang gen hiam cih leh, ei piangthak taktakte ah pen bangci nuntak ding ci hiam cih leh, khatna itna nei ding, a nihna lungdamna nei ding, a thumna lungmuanna nei ding, a lina lungduai ding, tua ciangin a ngana migitna nei, migi ding, tua cianga i nuntakna mi a dingin nuntakna hoih ngiat ding, tua cianga citak ngiat ding, i hihna citakin, tuate eima pumpi mahmah kikhal zo ding, ki-uk zo ding, Pasian deih loh peuhmah sem lo ding, kikhal zo ding, ki-uk zo ding, ci-in ah Pasian in ei pen mi mawknawk hi nawn lo. Tua ahih mah bangin tuni in ah i Lai Siangtho nihna, Korin nihna lian 5 na sung, eite pen Jesu Khrist ah mi thak i hih nungsang a lui teng bei ta, hun khat lai khempeuh bei ta, mi thak nuntakna nei ta hi ci. A luinate le ei kisawlkha nawn loin a thak bek nuntakna nei. Tua ahih mah bangin eite pen mi thak taktak, Jesu Khrist ah mi thak hi ta, piangthak hi ta, suakthak hi ta, cih nang mahmah na kitel ding. Mi hong theih ding lo, nangmah theih ding. Nang pen mi thak hi ta, mi lui hi nawn lo, mi thak, Jesu hanga mi thak hi ta cih a nihna thu a thupi. A thumna, 3 neu 16 ah, note pen no pumpi mahmah biakinn hi ta, nidangin Jerusalem biakinnpi bek ah Pasian om a ci. Tua ciang pai leuleu in i lamsa biakinn, Pasian biakinn ci-in ei kiphawk lo. Tun ei mahmah pumpi mahmah a siangtho biakinn mawk hi loin Kha Siangtho hong tenden, Kha Siangtho tenna inn cih pen i phawk ding. Ei pen mi mawkmawk hi nawn loin i paipaina zong mi siangtho hi ta, i paipaina zong mite etteh dingin ah i pumpi uk zo a, i paipaina zong itna nei ngiat a, i paipaina zong migi ngiat a, i paipaina lungdam tawntung a, lungnuam tawntung a, lui lungduai taka Jesu pen a ngak. Jesu ei hong honpa, hong gumpa, hong pai ding tua a ngak i hih lam pen ei Khristiante nuntakna i buaipih tuan hi. Bang hiam cih leh ei pen leimi hi nawn loin vanmi hi ci. Philip a lian 3 a neu 20 ah, ei leitung mi hi nawn lo, vangam mi hi ta. Leimi hi nawn lo, tunglam mi hi ta. Ahi a, tu laitakin lei-ah i om lai pen ei hong honpa, hong gumpa, ei hong la ding pa a Jesu hong pai ding, tua laktoh ding Jesu a ngak hithiat a i om ahih manin, tua Jesu hong pai matengin ama sik le tangin, ama lim le mel sunin, ama etteh in, siangtho taka nungta in, migi ngiat a, mite a ding thupha, Jesu in amah mang paina hong kiniamkhiat tawm a, mite a ding thupha, gilkialte an vakin, tua mah bangin ah khuadamte, a gilkialte, ahih kei cina lunate inn veh ngiatin, dawi om le hawlkhiatsakin, natna om le damsakin, tua mah bangin lungkham mangbang omte, zat ding sum le pai om kei le ung, Peter te khawng sum le pai phiangsia in neuh loh, neuh loh lai-in, hua ngakuai sung panin ngasa sung khawng a dangka omsak. Tua mah bangin tunin ei zong Jesu hong pai ding ngakna-in leimite bang om nawn loin mi siangtho bangin om a, mi siangtho om hi mawk lo, mi siangtho ta ahih man vanmi i hihnate, i hihna, i identity, i hihna tawh dinga, tua mah ei man gum a, tua mah tawh i nuntakpih ding thupi hi. Tua ahih man ute naute, ei piangthakte pen nidang bang hi nawn loin Jesu hong pai ding mah ngak hi ta nga, ei leitung mi hi nawn loin vantung mi hi ta, vanmi hi ta. Minsa ziana zong leisa kibawlna, minkhumna laibu ah, nuntak tawntungna laibu ah, nang min om a, kei min om ahih manin ah kineusak ding hi nawn lo. Ahi hangin ah Pasian ngakna tawm in nuntak sun, ama lim le mel sun mah in, leimite, a piangthak nawn lote ading limpha, tuate ading khuavak le ci bang al ngiat ding le bek tham loin, hih leitung om sungin ah mite muh mahmah, hih pa lungnuam peuhmah ve aw, hih pa peuhmah migi mahmah ve aw, hih pa lungduai mahmah ve aw, hih pa pen bangci dia, a nuntak mahmah, ama pumpi mahmah ki-ok zo ve aw ci-a hoih taka mite in genbel a neih dingin ah, nang le na innkuan, na pawlpi, minam Topa'n siangtho nuntakna tawh honpa gumpa a ngak ngiat zo ding thupha hong pia ciat ta hen. Ka lungdam.